Ya, tabi peninga uhh selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi nyu lemai hari tu neh peda kita nyu enda entu peda aku dia deh nyu meh malam pendiau iya. Nya nanda ke hari tu nyu udah lemai endur aku ke becherita tu. Nyadi peninga. Au penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cherita Timbong ba tusun ke 17. Nyadi aku enda nemu nemu nya ulih tembu ke aku tu legi. Nemu nya enda da enda da sadang ni bagi ke ambih laban taja peto baru tusun ke 17 tai iya ke mipih agi da peda aku enti nya ulih peraka peraka aku legi. Tembu ke iya. Ngambi kitai nerus enggau cherita kedua iti nya kah. Dua iti cherita ke agi bisi ditu. Nyadi au penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cherita Timbong ba tusun ke 17 nyadi tusun ke 16 kitai sama bela ninga cherita Timbong tu. Deleka ka aku naka. Bala iya ke debai entua Timbong. Musing deh, musing entua Timbong meh suba. Apai Jimun ngambi kita ingat ke ka bebalas meh nya laban anak iya ke udah mati dia suba. Amat anak iya nya mati iya empu mumpung iya. Pala lalu diberi ngagai Timbong. Iya enda puas ati laban enti enda digaga iya bekenya sida iya nemu. Musing tu pedih ati meda anak ke udah mati. Tang degaga iya baka nya, dikira iya amat meto deh enda sepenemu enggau Jimbun. Pia deh ko ba orang bukai ke meda. Tang ba Timung kenu ko cherita ulih ngasai ke utai nya nyelai laban maya iya nyua kepala nya. Laban ingat kita tu suba deh Musing nyu serba salah iya. Enda dibunuh iya pan. Anak iya nya sigi temu mati laban timbung udah kena dibunuh iya legi nya meh anak diri empu kati ku enggau nadai ku enggau meh. Iya ga endur iya ngelalai ke utai ke ba ati iya maya nya taja pia ai mata beteritik nya uhh nya meh orang kelia kempang ne ati. Nyadi nama deh maya nya kenu ko iya endang sigi ka nuju sida timbung ke debai musing tu. Nyadi orang ke endang sigi disambung disabung iya ngelaban timbung endang sigi remun nya kenu. Nya ga ke beliau deh ba menua sida din. Uhh nyadi ngumba endar maya sida ke nganti maya ke chukup endur sida nyerang kin. Tak enggai tinduk-tinduk bala ke bejaga dia kati ku enda. Orang udah nemu penatai sida iya dipeda kelinah. Nasib kelinah nya nya. Ti kelinah nadai nasib enda meda sida iya. Nadai sida nya bejaga dipelaba ke. Nyadi nya ketegal ke bejaga tu bejaga pan benasib ke orang ke takut. Peda kita bisi ga penguntung. Sida iya nguna orang ke enda entu berani ukai nyengala ke takut enda entu berani ke bejaga dia. Nyau bepalu ke raga tanju bepalu ke utai sebelah nya nyau nyarih belama nyadi bala sida musing tu tadi ngira orang dia empai tinduk enggai sida iya mansang neh tang nyau tawas hari enda lah enti orang nya nyau sampai pagi ke betabuh ke utai nya. Nyadi pia mega bala iya ke bejaga dia tadi. Kenu ko sida laban ka amat enda tinduk ke sida ke bejaga semalam malam nya. Kati ka tinduk deh temu begenayang palu ke utai tang mari tawas mata sida apan nyu ngemai sida iya tinduk. Nyadi kenu ko mata sida iya ngemai sida iya tinduk nyadi orang bukai lalu ngasuh sida tinduk laban baru berapa iko sida ke bejaga tinduk meh nadai munsuh pia deh ko. Enti bisi tu kami bukai tu kena enda tinduk pia deh ko. Nyadi sida tu tadi iya ke bejaga dasuh orang tinduk enggai ke kelalu buntau angka munsuh bisi datai ke malam legi pia deh ko enggai ke sida buntau. Nyadi nya dasuh tinduk bala sida ke bukai nya lalu betunga baka ke ngelama tu laban dikira sida iya munsuh sigi enda nyerang sida iya siang kenu ko. Nyerang sida iya endang sigi nganti. Ari ke malam pia deh ko. Bala sida. Timbung dia berunding deh. Nyadi enda munyi ke runding sida iya, sida musing tu tadi. Laban nyau bisi baka ke tegigau-tegigau ke sida iya laban ke ka nyerang semalam-malam nya tadi. Nyau enda nyadi. Nyau buntau sida iya pun nyau buntau. Tang laban nya meh bisi orang ke dikandal buntau pemansang meh. Debai apai Jimbun tu, debai Musing laban keran amat ka bebalas ke pemati anak inya. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya lalu debai Musing nya mansang siang hari. Nyadi nama deh tak mansang meh sida kia siang hari kenu ko tak nyerang rumah nya. Orang ke ba rumah nya laban ke nadai bejaga maya siang hari laban sida ke bejaga malam. Kitai ke nadai nyadang munsuh munsuh ka datai siang hari. Kumbai nadai meh utai ke dipeda kelinah tadi. Kira kena entu betul kira pia meh nya. Aa nya kebuah siang hari nadai ibuh bejaga sema ngumbai nya betul. Nadai meda nyadang ke datai siang hari nya pia iya. Au ari nya sida tu tadi enda ngadang siang hari. Munsuh lalu ngalah sida siang hari. Kenu ku cherita bala sida iya ke buntau nya tadi ninga utai nya beding dup sebelah ruai deh. Munsuh ke enda entu enda chamang-chamang munsuh. Lalu belaban enggau sida dia nyau beding duap utai. Nya. Nyadi sida serumah dia pemayuh mudah rebah pama laban bala sida remun tu kenu ko. Pama diri orang nya. Nyadi munyi ko sida iya duko sida remun tu suba ilang sida nya ukai gaga baka ilang kitai kena sigi kena pandap baka nya aja. Ilang sida tu bisi disepuh ke sida enggau ipuh. Aa baka nya ko. Ilang sida remun tu suba deh nyadi bisa enti dek telih kena laban duko sida iya endang sigi mati. Taja petelih dek mit sigi mati laban sida tu bisi dek sepuh ngena ipuh deh ilang sida. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya ke niki ke rumah kia nyadi. Dek meda bala sida barung, bala sida igal ke betulung dia enggau bala ke bukai sida ke nawang kenu ko orang nya lanchat kering tegal meh nya. Tang duko dini nya alah kelanchat kitai ti sida tu kurang ba kebal. Bisi sida telih. Nyadi taja pia mayuh ke udah dengah sida tu nyadi sida ke telih tadi tenda berasai taja pentelih nya tak mimit ukai utai tak munuh. Kenu ko sida tenda berasai lemi tulang lalu nguap rebah ga. Nyadi nyu lama kelama mayuh sida serumah nya mati. Delaban bala sida remun tu tadi. Kenu ko nyadi penemu sida iya ke nyepuh ke duko enggau ipuh nya endang sigi dajar remun. Remun tu ke beliau sida iya kenu ko nya. Nyadi nyau lama kelama bala sida ke bejaga malam tadi ke angkat lalu ensugau enda nemu utai ninga utai nyu bekesitap beding dup nya tapa angkat ngapa meh nya. Tang sida iya lalu demal kurang ka nadai meh sida ke bejaga tadi nya. Nyadi leka kitai dulu bala sida tu ke belaban enggau bala orang ke nebai remun. Nyadi sekali meh kenu ku cherita Timbong tu tadi. Laban Timbong tu siku ari indu ke bisi kebal sereta lanchar. Nyadi iya dia tepeda ke entua iya ke ngemai orang. Lalu bisi enggau orang besatup dia nya. Orang bukai udah meda enti tang menya meh lalu memal sida iya ngena ipuh nya. Lalu nadai entu gaya mayuh sida serumah udah mati. Nyadi orang ke mantu ke iya mayuh udah mati. Nyadi pia mega iya ke agi idup agi ke bisi umbah iya ga dia meh Timbong lalu besatup enggau entua iya empu. Ku jaku ka enggai meh ngelaban nya tang nya ke nyadi ke pun penanggul sida iya dia ari entua iya nya. Iya tu ngelaban entua iya enda iya ngira diri empu ke busung deh tang enda busung iya laban tu ukai salah iya. Nadai nentu lama entua demal ka teputus jari entua iya tedemal ka baru nadai tagang baru deh meleka jari iya. Tapat ke baru ba kuang udah siko mutus jari lalu nadai gaya enda tepansut ke jaku nadai padah ke minta ampun nadai semua laban putus jari deh demal ke timbong ba kuang udah iya. Nyadi kenu ko cherita timbong perlu ngelaban bala ke bukai dia. Lama timbong tu belaban enggau orang dia kenu ko timbong. Tadi bisi iya bepantap enggau orang tai ampai disebut kitai tu nyu ngenang iya ngelaban entua iya. Nyadi udah mati entua entara iya lalu nganjak ke orang bukai kia. Nyadi iya meda Timbong tu meda bala sida iya dia nyau majak mayuh semayuh rebah. Kenu ko laban orang nya. Nyadi utai ke nyelai daripada Timbong telih mimit aja au tauka kena ba jari ba betih mimit aja. Tumbuh te nguap rebah ga. Nya utai ke peda Timbong te bangat nyelai enda amat pama orang tu pia deka Timbong. Enti beketu antu enggau belaban pia deka Timbong. Nyadi Timbong lalu ngusai sida nadai entu ngelak sida serumah pama laban Timbong. Iya ga indu. Dia meh kenu ko. Nya baru remun nya nemu utai ke dicherita ke sida iya indu ketegal kering sigi tu pia deh ko. Nyadi remun alu ngesuh bala ke bukai nyurut kediri. Uji meda aku pia deh ko remun bejako enggau bala ke bukai nya. Nyadi kenu ko cherita. Remun lalu besatup enggau Timbong. Amat lanchat Timbong tu. Maya seduai ke besatup kenu ko. Enda entu ulih kena neh depantap enggau duko. Uhh pia mega Remun tu endang selalu kena laban Timbong tang meh nya meh Remun pen enggai ga telih. Amat pama nyau ke puas puas kenu ko cherita seduai ke pantap remun tu endang sigi ngira timbong nya ulih iya laban remun tu suah kena laban timbong tang meh enda telih. Nyadi timbong tu nadai daya bukai kena ngelaban laban meda siko nya ke enda telih de. Depantap enggau duko iya. Nyadi meda tudah remun nya tak enggai telih. Iya nyu nadai runding bukai. Nyadi ba pengelanchat kira leh remun nya deh laban timbung bisi pengelampas. Nya dia meh timbung lalu baka ke enda entu beguna ke duko. Enda entu alah deh. Nyadi. Remun tu tadi agi majak ngena duko laban enda puas ati timbung empai kena da pantap iya. Enti timbung nya kena pantap iya enggai telih ai nya baru iya nemu ngiga chara bukai tang nyau kepuas kena timbung pantap remun tadi ngena duko iya. Tang nya meh iya meda timbung pen kebal baka iya sama enggai telih. Seduai iya kenu ko. Nyadi nyu kepuas seduai baka nya bela enda tetelih ke pangan diri. Bala sida ke bukai nya iya ke udah kena mayuh udah mati kenu ko bala sida orang ke ba rumah barung nya deh pia mega orang ke rumah beruin, orang ke rumah jangat ukai ne begulai ba rumah barung dia magang sida tu suba kenu ko. Nyadi sida nya. Orang ke rumah igal pan bisi da padah ka kenu ko rumah igal ingat kita enda sigi bala sida jimbun magang nya suba deh sida serumah iya nya jimbun ukai ne dia suba tang meh nya meh laban iya ke udah jai baka nya ulah iya nadai orang nya ngira deh meda musing ke bisi enggau ke laban orang nya tang musing betul mati ba jari timbung nyadi leka kitai sida ke bukai iya ke empai kena tadi laban nyu tembu ngelila ka. Timung ke belaban enggau remun nya. Nyadi pia mega bala remun ke bukai enda mansang agi ngelila ke laban remun ga. Laban nya orang ke batang ka dibunuh. Enti nya udah alah iya pia deka janji musing enggau sida iya nadai utai dendam sida iya agi. Pia deka sigi timbung tu. Kedendam amat laban ketegal timbung anak iya mati suba. Pia deh iya enda nemu nya penyalah anak iya empu ah. Nyadi nama deh tau belaban meh seduai timbung enggau remun. Tak enda ngena duko seduai udah nya nya laban nya meh enti kita nemu remun tu beliau timbung nya bisi utai ke diketurun diturun ke apai ngagai iya pengelanchat. Pengelampas kebal semua bisi magang kenu ko ba timbung. Sebaka meh seduai iya remun ti baka nya. Tang seduai iya bela enda ngena duko udah tu. Laban seduai iya sama bela bisi pengelanchar. Seduai iya nyau bekuntau. Nyadi alit enda ati orang bukai ke meda laban timbung tu indu belaban enggau remun. Tak naka iya pengelama seduai iya bela enda lemi tulang bela nakal seput. Kena pisit ge remun nya kena laban iya. Tang remun nakal ga. Seduai bela ngena duku tadi bela kena pantap seduai bela enda telih. Ari nya seduai bela tusah enda ka munuh pangan diri. Nyau enda liat remun tu tadi kenu ko cherita laban temilah iya endang sigi ditangkin iya nemu kita utai ke temilah. Nyadi ba temilah iya nya bisi laja nya dia. Nyadi laja tu sigi utai ke kena nyumpit endang sigi bisi ipuh meda baka nya kenu ko cherita dia ma remun tadi nadai utai bukai ulih munuh Orang ke enggai telih beketo. Pia dikira iya. Iya lalu ngambi laja enta deh. Nyadi kenu ku cherita dikepit ke laja ba sepit ke ba tunjuk nya deh. Bapa sampai meniga dikepit ke dia. Enti siti nya bisi nawih legi udah kira iya mati meh. Timbung nya pia deh ko. Nyadi pia mega timbung meda iya nya tak. Bekena ke laja. Timbung tu laban nya ke rumah iya empu tadi tang nadai besedia ku te nya iya nya orang indu. Nadai betangkin ke temilah deh enti nurun ngayau bisi ngemai nya tang nya laban ke beretan ba rumah iya iya anang sigi ngandal kediri ngena duko enggau sangkuh aja. Tang meh sekali tu iya enda betangkin ke temilah nadai laja. Nadai ngembuan utai puah baka nya. Tang iya ba duko kertangkin iya bisi bulu landak. Kenu ko nyadi iya tai lalu meda siko nya ngena laja iya lalu ngena bulu landak. Nyadi bulu landak nya endang utai kena timbung nya lebuh ngaga baka nyilup utai nama ka iya sigi pengawa orang indu besilup utai nya kena nyungkit nyungkit utai nya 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 ke bulu landak nya guna dia deh. Nemu naga ke timbung tu laban iya ke sigi begaga ke utai ke baka nya deh. Nyadi bulu landak enda sigi bisi selit ke ba duko laban kenu ko kelia mayuh macham guna nya nyadi nya bisi ba duko timbung. Angka nya utai dipadah ke ari apai suba kini. Nyo nama dia lalu ngena bulu landak. Nyadi remun lalu ngena laja. Dia meseduai kenu ku cherita tak bela betawih ke enggau nya bekuntau nya deh bekuntau. Sekali tak enda mukai-mukai kenu ku cherita laja remun nya tadi lalu nusup mimit ba berang kiba ba berang kiba tudah timbung nyadi remun lalu ketawa heh pia deh ko sepi deh laban nya pia deh ko remun laban dikira iya enti siko nya udah kena. Laban nya, sigi nadai peluang menang, nadai peluang idup. Bisa ipuh sida remun tu deh. Tu endang sigi orang ke diau ba kampung deh. Nyadi kenu ko cherita. Lebuh maya timbung ke kena, remun tu tadi silap mimit iya. Meda siko nya udah kena. Iya nyau ketawa ke siko nya pe asai pe sai asai deh. Kira pia meh ko remun nya. Mati meh deh nya pia deh ko. Remun nya deh bejako ngagai timbung. Iya ketawa tak benung iya ketawa kenu ko cherita dia meh timbung te lalu mandam ke bulu landak nya. Betul amat ba luak ati nemu kita luak ati ari baruh dada tu mimit ba kelemi nya pendam ke ngena nya. Nyadi kenu ko bumus iya. Enti ngena duku tadi enda alah. Tang da pandam ketimbung ngena bulu landak. Dek nemu bulu landak enti udah besai. Iya bulu landak tu enti ampuh iya kechelum nya mati kitai. Laban kenu ko orang kelia tu uhh ba penemu orang kelia ke tu au. Bulu landak nya iya ga putih ujung neh. Udah nya nyu tai ba iya ke chelum nya enti datai ba chelum nya mati kitai laban ipuh iya. Ba chelum nya. Pia deh ko. Tu penemu tu penemu orang kelia. Nyadi nyu dipansik aku empu. Enti iya datai dia aruh kitai mati. Laban bulu landak tu panjai deh. Enti empai datai dia reti iya empai entu dalam ngachuk deh. Pama datai ba chelum nya iya nyu dah dalam nyu ngena kuasa dalam perut tauka ati deh kin. Nya kebuah deh mati ukai ketegal nya bisi ipuh. Nyadi nya tadi tak dipandam ketimbung endang ampuh. Sigi dipandam bunuh deh. Ampuh kenu ko cherita. Nyadi udah nya ampuh tak enda lama udah nya kenu ko mua remun ke ketawa tadi sai sai deh pia meh ku iya nganu timbung tadi mua iya perlu balik lain kenu ko nya. Nyu lemi, timbung udah ke kena nya tadi laban timbung endang sigi bisi ga penemu utai ke diajar apai suba. Timbung lalu ngechit ke tanah kan datai tanah iya belanda ke rumah ngiga sangkal manuk ba rumah. Nyadi udah nya iya lalu ngiga tetemu ke tai manuk tai manuk lintung lalu dunsut enggau nya. Nyadi udah diunsut enggau nya amat timbung nyu cergas agi makin lama agi makin uhh kering agi pendiau timbung nyu nadai lemi tulang tadi nyu ka lemi tulang laban nya. Nasib mat ga tak baru kena iya iya ulih mandam ke bulu landak nya ngagai dada remun. Enti iya nganti lama udah lemi tulang iya laban bisa ipuh deh. Tang tu enda nadai nganti lama. Iya kena, remun kena, iya lalu belanda baru rumah. Nyadi kenu ko cherita, udah ne timbung nya ngunsut abi laban laja nya tadi ba berang kiba iya, iya niki ke rumah. Datai iya di rumah remun nya udah rebah. Nyadi pengerebah remun nya kenu ko cherita lalu mati dia remun nya. Mayuh sida mati dia. Nyadi bisi bala sida tu ke agi idup kenu ko. Nyadi bala sida ke agi idup lalu minta ampun. Laban tu endang ukai salah kami, kami tu enda nemu nama pengawa ke dibai Musing. Laban Musing madah ke sigi ka. Munuh timbung laban timbung tu ke bisi dendam enggau sida sebilik. Pia deh ko jako Musing madah sida lebuh Musing ke ngenatai ke empu ba menua sida din. Nyadi kami tu kira minta ampun kami sigi enda telaban kita enti beketu. Nyadi tu, kami ke datai kitu ukai peneka ati kami ka kami enda laban kami tu tenitihka pemai musing aja. Pia deh ko bala sida ke ukai. Kenu ko cherita, nyadi meda sida nya minta ampun kenu ko bisi tinggal berapa iko sida nya. Sida iya lalu dampun ke bala sida timbung. Nyadi bala sida timbung deh mayuh mah udah mati laban sida enta deh laban ipuh deh kenu ko dampun ke sida timbung. Nyadi kenu ko cherita bala orang ke ari rumah Igal pia mega orang ke ngempu rumah nya empu rumah Barong anak murid inya suba ne. Tang orang bukai mayuh amat mudah mati ba rumah nya. Kenu ko angka sida nya enda enda tesempat bambi ke bulu nama tu tai manuk tadi. Angka timbung nadai madah kini enda nemu kitai. Tang kenu ko mayuh sida mati laban ipuh orang nya. Orang nya enggai ngampun ke bala sida ke agi idup nya laban. Nyamai nyebut ngampun ba mulut beketo. Dik bejalai pegila lusa. Nadai sida ka ngalau dek meda kaban sida udah mati dia. Pia dek ko bala aku ukai. Tembu ka aja sida nya. Pia dek ko nya, nya baru bala sida bukai nya lalu angkat. Kenu ko cherita. Nadai tebenung duduk minta ampun dia. Lalu demal ko sida dia. Lalu tungkam dia meh. Nya bala ke agi idup tadi. Nadai tinggal sida tu kenu ko lalu ambih dia. Nyadi timbung agi idup. Laban ke udah diunsut ngutai manuk lintung. Nesal amat ke sida tadi, sida ke bukai te enda nemu ambi utai manuk lintung. Bisi utai tu udah nyadi, kati sida tau enda tingat. Nyadi kenu ko cherita maya nya, timbung nya udah regas amat. Sida ke bukai dia iya ke mayuh udah mati. Nya nyadi nyu sinu meh sida ngenang begumpul ke bala sida dia nyadi bala sida musing ke mati ti nadai nya nadai lalu tunu orang bangkai sida nya jerak iya ko gumpul sida. Sida tu tang ngumpul bala sida empu ke ari sepiak tu meh taja pe nya ari rumah Igal, rumah Beruin, rumah Janggat tauka rumah Barong laban sida tu udah begulai suba enggau rumah Barong dia bala sida Janggat sida Beruin tu udah begulai dia. Kenu ko tang digumpul manah-manah magang endang ditumbak sida manah bala sida. Ba piko sida udah mati mayuh sida ke mati dia laban bala remun tu tadi. Tang remun udah mati remun pen ditunu sida iya. Pala aja meda ambi sida. Nyadi pia mega pala musing enda dambi sida iya tunu enggau pala-pala. Nyadi pala munsuh ke bukai dambi enda nemu nama kebuah Timbong enda ngambi pala musing. Tang kenu ko pala munsuh bukai dambi magang bangkai lalu tunu. Nyadi nyau nadai mulai kediri bala sida remun tu tadi kenu ko. Laban sida tu udah ambih. Nadai tinggal siko. Nyadi sida tu ambih cherita tu pan kira ke naka tu. Nyadi cherita Timbong tu nya peda ira kita. Nya amat nya baru tusun ke berapa belas berapa belas. Nyadi enda nitih ke baru ka tusun ke lima ke tiga meh kadang kadang ka siti tusun dua tusun lalu ambih cerita ke pandak pandak. Nyadi Timbong tu sigi enda panjai ku madah ari pun suba enda panjai. Nyadi tu betul metu ulih putung ulih tembu ka aku. Nyadi Timbong idup dia sampai tuai kenu ko nyadi bisi meh orang ke rebak baru ke bisi belajar ba sida Timbong ba sida Barong nya meh ke nampung sida dia. Tang cherita Timbong tu kira naka tu Timbong pun nyau umbas iya nyau dua iko lah ke Timbong udah. Nyadi naka tu aja cherita Timbong au. Nyadi arap ke kita teperindang lalu meruan duduk ba ruai aku dia anang irau laban bisi dua iti cherita ke agi bisi dikenatai aku ba ruai tu. Nyadi arap ke kita ulih bebebaik ke bala kaban share cherita tu au ngambi ke bala mayuh agi enggau kitai dedunga ba ruai aku. Nya aja ari aku sekali tu. Arap ke kita mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.